Halo, assalamualaikum sama saya Asmi Candi. Sekarang aku lagi mau masak mie guys, baru bangun tidur dan sekarang jam setengah 2. Halo, balik lagi bersama saya Asmi Candi. Sekarang saya sudah siapin mie goreng, mie sedap spesial, pedes banget. Ini lihat guys, itu banyak banget kan. Kita coba apakah saya habis atau tidak. Ini 2, aku tambah sama kol, dan kita lihat apakah habis atau enggak. Nanti cara bikinnya aku taruh di depan video apa di belakang ya? Di belakang ya, di belakang, di akhir video. Ya udah, kita lihat. Ini pedes banget, tadi aku tambahin sambal sendiri. Ini kan kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Ini sebelum habis, nggak boleh minum ya. Oke. Nggak tahu kuat apa enggak. Saya nggak akan minum sebelum ini habis. Bismillahirrahmanirrahim. Lagi sama dia di bayi. Enak banget.
berhenti berasa pedes banget. Sebelumnya aku belum pernah ya guys makan mie sedap sekaligus sekali 2 bungkus. Ini perdana. Aduh, udah mulai pilek. Aku ambil tisu deh. Habisnya ya. Lebih baik dalam aja. Dia tak mending saya makan. Karena di rumah cuma berdua. Efek samping makan pedas. Pilek mendadak. Ini pedes sayang. Aduh, bibirku udah mulai panasan. Masih banyak.
你拿喝水，你拿你的水。Pusing lah, tangannya udah mulai pengen meraup ini. Di sini sambil cerita ya guys. Cerita apa? Di sini aku di rumah cuma berdua. Jadinya aku mau ngapain aja bebas, karena aku tadi jagain dia. Kakaknya sama neneknya pergi ke Costco belanja. Terus deh. Giáo thọ, giáo thọ. Nhìn sợ. Ya Pia. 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 Aduh guys. Gila. Kalau udah kayak gini tandanya udah kenyang guys. Tapi aku harus habisin. Mau kasih siapa nggak kecil. Pusing. Tuh ya. Oh ya gue kasih tahu ya, nih ada yang nanya ini kenapa tahu di sini. Ini bukan tas ya, bukan tas, tapi ini pengaman. Geledak. Ini dari ya. Mama. Aduh. Perut aku udah mulai kayaknya udah sampai segini berarti penuh ya.
Sudah aus, udah minum. Ampun guys, nggak bisa. Makan sama film jadinya. Oh, ah, oke. Oke, bersih ya. Oke, top deh. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe sekarang. Subscribe sekarang, oke? Like, komen, subscribe sekarang juga gratis, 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 gratis. Ini aja, ini gue. Ya tuh, gratis, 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 gratis. Lu nggak nangis sih, hebat ya. Jangan cakar gue kemarin. Wah, dia ngiler guys sampai makan tangannya. Mam, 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 mam. Udah guys, itu aja ya guys. Udah jam 2 guys, aku mau beresin dapur dulu yang habis masak tadi, mau cuci piring sama wajannya. Mau bantuin nggak? Mau tak cium, takutnya nanti pipi kamu jadi pedes. Ya ke.干嘛？你干嘛？要不要？Oh, dia mau ambil kameranya, mau ambil handphonenya. Salah, dia mau ambil piringnya, nggak boleh. Ya udah. Jangan lupa like, komen, dan subscribe sekarang juga. Bye. Guys, aus, minum dulu. Akhirnya, aduh, ini habis makan. Mama, makan tadi habis minum susu. Mama apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.